Muzina la Tate, ndila Mwana, ndila Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Akhaleso ndi mzimu wanu. Abale, takulandirani ku programu yathu ya Tilankhuleni Ambuye lero pa 2 Oktoba chaka 2023. Ndi pamene tikukondwerera chaka cha Anjelo alonda athu. Ndipo mawu a Mulungu kuchokera ku buku la Exodo chapter 23 verse 20 mpaka 23. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi George Chigoli wa bungwe la Young Christian Workers YCW kuchokera ku St. Francis Parish, Kanengo, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wa lero ukuchokera ku Mateo chapter 18 verse 1 mpaka 5 ndi verse 10. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Derende Thomas POUYA achipani cha Missionaries of Africa kuchokera ku St. Francis Parish, Kanengo, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a buku la Exodo mutu 23 kuyamba ndime ya 20 kulekeza ndime ya 23. Ambuye Mulungu ananena kuti, ndikutuma mngelo wanga patsogolo panu kuti akutchinjirizeni pa njira ndikukufikisani ku malo amene ndakukonzerani. Mumvere iyeyo ndipo mumvetse zimene akunena. Musamchite zaupandu, chifukwa sadzakhululukira tchimo lotere. Iye akuchita zimenezi mu dzina langa. Koma mukamvera iyeyo ndi kuchita zonse zimene ndinena, ineyo ndidzadana ndi adani anu, ndipo onse amene atsutsana nanu ndidzalimbana nawo. Mngelo wanga adzapita patsogolo panu, ndipo adzakulowetsani mu dziko la Aamori, Ahiti, Aperezi, Akanani, Ahivi ndi Ayebusi, ndipo ndidzawawononga onsewo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mateo Woyera. Mateo Woyera mutu 18 mzere oyamba mpaka wa 5 kenaka wa 10. Nthawi yomweyo ophunzira aja adadzamufunsa Yesu kuti, kodi mu ufumu wa kumwamba wamkulu kuposa onse ndani? Apo Yesu adayitana mwana namuyimiritsa pakati pawo ndipo adati, ndithu ndikunenetsa kuti mukapanda kusintha ndi kusanduka ngati ana, simudzalowa konse mu ufumu wa kumwamba. N'chifukwa chake munthu wodzichepetsa ngati mwana uyu, ameneyo ndiye wamkulu mu ufumu wa kumwamba. Ndipo aliyense wolandira bwino mwana wonga ngati uyu chifukwa cha ine, ndiye kuti akulandira bwino ine amene. Chenjerani kuti musanyoze ndi mmodzi yemwe mwa anawa. Ndithu ndikunenetsa kuti anjelo awo kumwamba amakhala pamaso pa Atate anga amene ali kumwambako nthawi zonse. Mthenga wa Ambuye.
Pamene tikukondwerera chaka cha Anjelo alonda athu, ndi kwabwino kuti tikumbusane kuti Anjelo ndi zolengedwa za Mulungu monga momwe tilili ife anthu. Mulungu ndi amene adalenga zinthu zonse, adalenganso Anjelo. Ndiye kuti Anjelo ndi zonse zili pansi pa Mulungu. Ndipo mwa Anjelo amene Mulungu adalenga mitundu yawo yosiyana-siyana. Ndi pamene ndichula mitundu yawo mu Chizungu kuti timve bwinobwino mawu amene amagwirisa ntchito. Mtundu woyamba, mtundu umene uli pamwamba kwambiri, ndi seraphims, cherubims, and then thrones. Kenaka gulu la chiwiri amene ali pakatikati ndi dominions, virtues, powers. Ndipo gulu la chitatu ndi principalities, archangels, ndi angels. So ngati mukukumbukira pa 29 September tinakondwerera chaka cha Archangel Michael, Gabriel, ndi Raphael. So amene wandi archangels. Lero tikukondwerera Anjelo mwapadera amene Mulungu anayikapo kuti atilonde ifeyo. Ndipo pamene tikukondwerera chakachi tiyenera kuzindikira chikondi cha Mulungu. Mulungu amene amatikonda. Mulungu amene amakonda wamkulu ndi wang'ono, wabwino ndi woyesesa kuti akhale wabwinonso. Mulungu amatikonda tonse. Ndi pamene Yesu mu uthenga wa lero ananena kuti ngati munthu akufuna kukhala woyamba mu ufumu wa Mulungu, ayambe atenga chisanzo cha mwana, ayambe ayesa kukhala otumikira anzake. Ndipo Yesu kunenanso kuti ngakhale mwana wang'ono, Mulungu akuziwa kuti mwanayo alipo, ndipo kumwamba kuli Njelo wa Mulungu amene akuyang'anira za mwanayo. Pamene ponso pali phunziro lina kuti ngakhale munthu akhale olephera bwanji tisamchitire chipongwe. Munthu akhale wang'ono bwanji tisamchitire chipongwe. Munthu akhale wolephera bwanji, munthu akhale kuti alibe mphamvu, alibe ndalama, alibe china chilichonse, tisamchitire chipongwe. Chifukwa ngakhale iyenso dzina lake lalembedwa kumwamba, ndipo Mulungu anayika Anjelo kuti amuyang'anire ameneyo. Chinthu cha chiwiri ndi kuti Mulungu amatisamalira. Mulungu akufuna kuti tikhale ndi moyo wabwino, ndipo chisamaliro amapereka nthawi zonse kudzera mu njira zosiyana-siyana. Ndipo Anjelo alonda athu ndi imodzi ya njirazo. Ndife yani kuti Mulungu ayike Njelo kuti atithandize nthawi zonse, ayese kuti atisamalire nthawi zonse. Abale anga tipemphe lero kuti Mulungu atithandize kuti usogoleri wa Anjelo wake amene ndi zolengedwa monga momwe nafenso tilili zolengedwa, usogoleri wawo utithandize kupewa zoyipa. Usogoleri wawo utithandize kupewa zimene zingapweteka moyo wathu, zimene zingatipweteka muthupi ngakhale mu mzimu. Ambuye akhale nanu. Mu dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.